Yabekire emirobero yogokinia ebirengo na bigo bakoreri ase ensemo yobochenu kubatkana nege ikaro gati ya serikali kaunti ya Kisii inseye wizara yobochenu na bigo abateneri korwase ebyombe by'abanyagetari gati yabekyombe kya Kenya National Union of Nurses na bigo ekyombe ya Kenya Medical Association egati ebinde babere bakubeka okobwatirana kwa bakoreri abuna kori kwa emeremo kwa abanyagetari akoena nali bagari amasomo gocyase abanyagetari egati ya yandamange ayora chikokonya gukinia eobokoreri asensemo yobochenu umunyakero gobe kyombekyo kya Kenya National Union of Nurses asorosa yarwa Kisii erikirioba niga kwerera kubwatkana nobo kubwatano ko babere bakobeka na otabane nchirayemo yogosegeta abakore mirimo asensemo yobochenu kubeka umukia asoko enekia obokoreri obwekirano ase abaminyi be county ya Kisii. Emerobiro yogotinya obokoreri bwa sekta yobochenu me county ya Kisii asintundende nigo bwanyareko bogotingiwa kubwatikana nege ikaro kyabene ikikenyalete kobege gokorwa noboteneri bwa serikali iye county ya Kisii anenase wizara yobochenu nebyombe aao ibitenerete abakori emeremo bobochenu ime county yo atiabo ekyombe kelie gya Kenya National Union of Nurses nabigo kelikia Medical Laboratory buna enchira yamo yokwene kya buna obokoreri bwanyareko bogotingiwa gati yemeroberio yokubwaterana yibanyarete ko bagwancherana no kwene kya buna abanyagtari abanyarete ko bakubuto bamincheli chiko banyareko bakoiraniwa semeremo naboigo ogosukiwa no gukinigwe birogo kwa abanyagitari n'abakoreri emeremo abanyareko bakora emeremo ase emyakemenge ndo tukwanete se bigo concern members baitu bali bakorega se ministry yobochenu. Number 1 twateta abanyagitari bali babutetwegasi 46 of them na bali bande babutetwe bake asabanda 46 bali nuwegasi bonsi nanto kaiwana na serikali una bagenda gukora kesi kya nurses bali babutetwe kuruse gas pera negas esi gonto ete county government ya samotukamake abanyagitari baranduwe gas kintu kindi kya kabiri twakwana gusukuwe biro kwabo nase kulingana na masomo abo tuwana netebuna county government ya Kisii iyo muske poro simbalati wetere department of health pachako hoteka stock of the pending promotion and designation basukiwe ruti donge kendo kuchese kende kulingana na masomo abo na kulingana n'emyaka bakorese gas kulingana no munyakirogo oyerikirioba nigo ayenekire buna okubwatano ko ngochikobo kubayenekeria abanyagitari n'abakori emeremo konyora amasomo yekerengo keigoro nabiga serikali ya county yone chikobe kobeko moroberio boko barika abakori emeremo bachietoreri kwenekia obokoreri banyarekoba obiya amagana ya masomo abanyagitari mbogwaneka na barabasoma menta masomo tuiwana netese critical areas chitagete abanyagitari babwatu kuchigosoma au study leave na ndaba sponsored by the Kisii County government. So umusigo mono tenene tese Ministry of Health, Chief Officer of Health na Office of the County Secretary make sure banyo list yeyo county government ya Kisii emyare kumanya bana abanyagitari basukirwe bachigosoma na ndaba yuri basome erinde bachikonya abantu baitu kabuna natuwaligereire tubwate uburemero bana safanyikazi ba afya uchakira nurses, doctors, clinical officers and all healthcare workers bakorese Kisii County government tukaiwana about bono nele in place ntubwate any excuses. Ministry of Health ROC list shortages where they had and make sure you submit to the County Secretary. County Secretary submit to the board. A board yenyare kuligere binte bina ndo tulikira abanyagitari bali mete semeremo erinde gasitebe raisi igoro yabokoreri bw'ekinyagitari kiri kya level 4 level 3 nabo igo level 2 nigo erikirioba atebire bune serikali iyo yanyara ko bagegwancha uchimokia ekerengo na kubeka obokoreri obiya elio abamenyi banyarako bakonyora obokoreri bobochenu asichinga kichibwenerete ukaligeria working conditions ntwakwane tebuna chinyagitari chindi buna cyabanyamache marani bogirango etutete chimukiwe chibona KTRH because nacho chikonya abantu baito kuruga alisbali n'abafanyikazi bafi abamentua abantu bali baito bakonyora service cyafya ko chisamo kiri banyaho konyeka nekyo muiso tugatonyore structure organogram ye Ministry of Health ego tukaide na kitoko legas tukaide na kitoko legas kuru yo legas mpako yo goromono na reporting systems
mbanjiranete unangorigeri bare budget yao banyore se bwate chinguru ba tochage kurigeri gende kia halti uganukira kuripotiri gataseni kia Ndizi TV kuri kaunti ya Kisii eliterane Josephat Hamisi.